Naipaayan iti fishball cart ni Jun de Guzman at taga-syudad iti Lawag, babaen iti Ilocos Norte Walkers Club. Inistorya ni Dr. Jeff, member iti Nasawa Club, ano kasanuda na amamo ni Jun. Yes, actually that the recipient ay the fishball cart and the items na, the whole of it. No, magmagna kam ti rabi going to airport, makikita mi nga agbis-bisikleta from Lawag to the airport, tapos upupaan na DJ cart na can DJ Ilocos na. At first we inikan ni vest na reflectorized para at least man lang at the protection na nga agbiyahe from Lawag to Gabo. And then na-realize mi nga apay nga hante lang ikan isuna ti pagbiagnan. Pampay bimisita dagiti miyembro iti Walkers Club iti balay na tapno makita iti sitwasyon na. Kita mi DJ Balayda, abong-abong, mas lalo man nga medyo I would say mahirap sa ngayon yung bahay niya, yung situation niya. Kasi we heard na pinatalag da. Dahito nga rod iti nagbalin na rason ang mas imporsigipay iti club iti panangtulong da ken ni Jun. Napalausmet iti ragsak ken panagyaman ni Jun iti grupo at timulong ken kuana. Maraming salamat po sa Ilocos, Ilocos Norte. Tinulungan po ako. Masaya po tayo, sir. Oo, masaya. Naamuan nga malaksid ken ni Jun ket adun dagiti na ipapaayan ti grupo iti Actually, tulong. at damit pasitan, we've been to Nueva Era, we've been to Adams, Paway, medyo adumeten. So far, that itinaodi, and we're planning to give one more recipient in Batak through the posting of Terry Sunday. And we are very willing to coordinate with her. Tereyami para iti damdamag salsaludsud sungsungbat iti 92.3 Magic FM Lawag.